M3 via Nørrebro i spor 1. Platform 1 for the M3 line via Nørrebro. M3 via Østerbro. Platform 2 for the M3 line via Østerbro. Hej, hej. Poul Henriksens Plads. Kongens Nytorv. Akati. Tuomas eqqaani pissuutit. Hej, hej. Oqilanaarakkit isumaqarpunga tununni. Nuilu. Aiku. Apuppugut. Qujanarmi. Nuann. Suu, ilumut.